Ndai shara gaw, Myen mung galam maga de na mu mada lu ai Mawa mung galam re. Ndai gaw moi de Unu dut sha kau ai galam rai nna, ya mu mada lu ai htaw de sa wa lam gaw, anhte Kangfang ngu ai maga de sa wa lam re. Ndai gaw anhte tindan ni hpe jaw sha na matu sa mari rai nga. Htaw, lahka shai hkyaw me u bai. Aw, ndai yihka hpe gaw htaw, Mawa hkran hku na sa la ai da, ya ndaw mu mada lu ai, dawng hkawn shakap da gaw Mawa hkran re da. Mawa hkran re, htaw, nawku jawng gaw ndai Mawa ni galaw da ya nta shagu, shara shagu gaw, anhte Mawa alan, Mawa dawng hkawng jun ra re da law. Ndai gaw htaw, Kangfang ngu ai maga de sa ai lam re, Kangfang ngu gaw de. Ndai ya mu mada lu ai hka ndai gaw, Mawa hte Myen mung hpe nesat gate hku na, borderline hku na galaw da ya shara re. Ya htaw de gaw, Kangfang de sa mat wa shara rai nga ai. Ya ndai shara gaw, galam nawku jawng kaw na kayat ai view re. Ya ndai gaw, Jahpui ginwang, mungna gyit hkai komiti kaw na woi awn ai sharin hpawng hta sa du sharin nga ai, ndai shiga hpe e tat tut ka nga ai ni rai nga ai. Ya ndai gaw, sara Hkawlang mung lawm nga ai. Ya ndai gaw e, buga sara shagu de na ni lawm nga ai law. Ya ndai shingdu de na gaw galam buga a nawku jawng rai nga ai. Ya ndai gaw anhte galam buga hpung a 2013 ning gaw e, anhte 2000 ning hpring Yuda dan chyeju shakawn hpawng hta e buga hpung langai byin dai wa sai ngu ai lam hpe e, record tawn da sumla.